Luag ntxhi, txhua leej txhua tus luag ntxhi thiab lom zem rau lub tsiab peb caug. Tau mas. Pab qhia tso no seb yom. Txhob xaum lub xov tooj thaiv seb. Ib co me nyuam ab naib no thiab na. Txhob tus mus lawv tsis koj tias na. Lom zem tiag tiag na, tab sis muaj ob peb tus ntxhais thiab xwb. Yog li ntawd kuv coj peb mus nug cov ntxhais no seb yom. Tus muam koj pab nug koj lub npe hu li cas ne? Pab qhia mas. Qhia koj ua ntej mas yom. Tab sis pab qhia rau hauv no tsam muaj tej tus tij laug lawv ho nyiam raug ni. Muaj txiv lawm ntag. Yog puas tiag? Pab qhia lub npe yom. Xeem dab tsi os? Xeem Vaj los? Puas tiag mas? Tsam dag ne. Yog xeem Vaj los? Tab sis mas tus ntxhais ntawm no nws pauv xeem lawm na. Nyob rau lub zos no los? Xyoo no muaj pes tsawg xyoo lawm? Pab qhia tiag tiag mas. Txhob dag dag. Qhia tiag tiag mas yom. Ua li no, ntxim hlub tiag tiag na. Tab sis zoo nkaus peb paub tias nws muaj tus hlub lawm. Tsis tau muaj los? Yog tsis tau muaj ces zoo heev mas. Muaj lawm los? Yog li peb mus sib ntxiv tus no yom. Peb tug sab pem no mas zoo nkauj tiag tiag na, tab sis zoo nkaus li lawv tsis tshua kam qhia txog lawv tus kheej li. Peb mus ntxiv tus muam no seb yom. Tus muam koj lub npe hu li cas ne? Pab qhia koj lub npe me seb tus muam. Kawg mas, qhia kawg mas. Hais lus na. Qhia lub npe xwb mog. Qhia dag los lam qhia, qhia tiag los lam qhia. Qhia kawg mas, txhob txaj muag mas los. Zoo nkaus li tus muam no nws me ntsis txaj txaj muag thiab, nws nyuam qhuav hlob xwb nws tsis kam qhia nws lub npe li na.